Donk, bonswar. Zot pas enn bonn zourne? Mersi Segner. Nou koste pa la, la, travay. Ok, donk nou priye, nou priye avan, nou priye. Papa, dan le nom de Jésus, Seigneur, nou rann twa gras, nou remersi twa, nou beni ton sin nom, Seigneur. Twa, mersi, Seigneur, pou ta gras. Mersi, Seigneur, pou set merveyez zourne pase an ta konpagni. Wi, Seigneur, mersi pou tou seki to finn akonpli dan nou lavi, Seigneur. Car tu es Dieu, tu es à la contrôle de toute la situation, Seigneur. Pardonn nou, Seigneur, si nou finn ofans ki dimoun, swa par nou parol, swa par nou aksion, Seigneur. Seigneur, nou plas set sesion ant to min, Seigneur. Ke ton bon Sint-Espri to pran to plas. Se twa ki pou ansegn nou, pou diriz nou. Se twa, Seigneur, ki pou edifie nou, Seigneur mon Dieu. Ki to pou montre nou, Seigneur, to pou ansegn nou le mister kase deryer sak parol, Seigneur. Wi, Seigneur, mo met mwa a ta dispozision, Seigneur, ki to ranpli mwa de ton onksion, Seigneur, se twa ki pou koze par mwa. Car tu es Alpha et Oméga, Seigneur. To koumans par twa, li terminn par twa. Dans le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Donk, semenn pase, mo ti koz lor finans. Nou ti beni, hein? Semenn pase, nou koz lor finans. Donk, seswar, nou pou get la deziem parti, se lafwa. Deziem parti, se kwa? Nou pou get sur lafwa. Mo lafwa, azordi, li dir, li donn mwa lape. Mo lafwa dan le prezan, li donn mwa lape. Kone, kan nou koz lafwa, li tre inportan ki nou konpran osi lafwa, ki sa ve dir. Enn defwa, nou, pandan dezane, dezane ki dan le Seigneur, nou krwar ki nou konn tou. Me par kont, lafwa, li kontigne grandi, grandi, li devlope. Enn ti bebe so lafwa ek enn gran dimoun so lafwa, li pa parey. Li pa parey. Donk, li enn prosesis ziska nou lamor, nou pou kontigne grandi, nou pou kontigne devlope. Donk, zot ki pou ansegn bann lezot personn, petet bann la kapav poz zot enn kestion, be, frer, be, lafwa, kiete sa? Definir lafwa, kiete sa lafwa? Donk, lerla ou kapav definir li, ou kapav pran bann ilistrasion, apre nou rant dan laparol de Die, ki li dir, ki laparol de Die dir. Anou dir, par exanp, mo lagar Victoria, ok? Mo anvi al, mo destinasion, mo oule al Curepipe. Me kan mo al dan lagar Victoria, ou gagn bis ki al Rose-Hill, ou ena bis ki al Pointe aux Sables, ou al partou, hein, dan lagar Victoria. Me ou destinasion kot ou anvi ale, ou oule al Curepipe. Alor, ki ou fer? Ou rode ki kote lor sa ekrito la, li ekrir Curepipe. Lerla, ou mont dan sa bis la, ou kone, ou mem ou kapav dormi lor bis la, ou san traka, so destinasion, sofer la pou amenn ou Curepipe. Right? Donk, laparol de Die, li parey. Laparol de Die, Zezi dir, « Je suis le chemin, la vérité et la vie », dan Zan 14:6, « Nul ne vient au Père que par moi. » Donk, ou krwar seki Zezi pe dir, right? Ou krwar, parey kouma ou finn krwar, ou mont dan sa bis la, ok? Parski ou krwar, ou gete, ou trouve, ou krwar. Isi osi, se lamem soz. Mwa, mo pa'nn trouv Zezi mor lor lakrwa. Nou tou ki la. Nou pa'nn trouv Zezi resisite lor lakrwa, sorti depi dan tom. Me, par kont, laser ki al Izrael, li trouv tom la vid. Right? Donk, se listwar, se bann kiksoz ki finn veki, ki finn arive, ki nou, bann evanzelis, le kat evanzil, zot raporte, kat dimoun diferan raporte, e mem letan li mont dan lesiel devan plizier personn, li mont, tou dimoun inn trouve, e bannla finn ekrir, inn temwagne ki zordi nou krwar. Donk, se sa nou lafwa. Mintnan, kan nou pou ouver nou Labib, kan nou pou ouver nou Labib dan Ebre, sapit 11, si zot ena zot Labib, zot rant, zot ouver zot Labib dan Ebre sapit 11, zot pou trouve, mwa mo pou donn zot enn sa, zot pou trouve, get mwa ki mo'nn fer, dan sa sapit 11 la, get mwa, dan sa sapit 11 la, ki mo'nn fer, partou, partou, mo'nn highlight konbien fwa lafwa ena ladan. Finalman, mo'nn konte, mo'nn konte, 20, zis dan sa verse la, 11, dan sapit 11, ena 23 fwa li koz lafwa, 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 lafwa. Dan sapit 11. Right? Me par kont, dan sa verse 1 la, dan verse 1, dan verse 1, li dir koumsa, or lafwa, or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Donk, lafwa, li dir ou, se enn asirans total de seki nou krwar, nou pe espere. Nou pe espere. Donk, li dir nou koumsa, lafwa, se enn kiksoz ki nou pe espere. E ki nou pe espere, nou, nou pe espere ke Lesegner li vini, li amenn nou ar li. Se sa ki nou pe espere, se enn. Dezieman, lafwa, li ve dir, kan ou get li dan plizier kiksoz, ou pou trouve osi dan sa leson la, li donn nou enn lot ilistrasion. Anou dir ou malad. Ou malad, ki ou al fer? Ou al kot dokter. Ou al kot enn dokter. Si dokter la inn trouve li enn spesialis, si pa li enn zinekolog, tou depan ki maladi ou ena, ou ale, ou al kot sa dokter la. Right? Ki ou fer? Ou krwar dan seki inn ekrir laba, ou de seki dimoun dir, "Eh, sa enn bon dokter, sa, ale." Ou al kot dokter la. Letan ou al kot dokter la, dokter la examinn tou, apre ki li fer? Li donn ou enn preskripsion ki ou pa konpran. Li donn ou sa preskripsion la, apre ki ou fer? Ou pran sa, ou al lafarmasi, ou aste. Apre ou gagn ou medsinn, apre ou bwar. Me get o debi, premierman, ou pa konn dokter la, ou tann dir kikenn inn dir ou, kikenn inn dir ou, ou pa konn dokter la. Dezieman, ou krwar dan seki dimoun inn dir ou, right? Swa ou kapav finn trouve enn ekrito laba, inn ekrir, dokter X, zinekolog ou kwa, ou krwar, e mwa, mo ena enn problem, mo pou al get sa dokter la. Ou gete, ou ale, ou al kot dokter. Ou krwar. Mintnan, dokter la, apre li examine, ki li donn ou enn preskripsion. Letan dokter la donn ou enn preskripsion, letan dokter la donn ou enn preskripsion, ou pa kone lekritir dokter, ou pa konpran ou. Dokter donn ou, ou pa konpran. Ou pran, ou pey so kas, ou pran, ou al lafarmasi. Ankor ou al lafarmasi, ou pa kone ki medsinn, seki inn ekrir ladan, ou pa kone, ou krwar dan seki farmasien la li donn ou, ou pran li, ou vini, ou bwar medsinn la, tou an krwayan ki ou pou bien. E se lafwa. Se lafwa. Donk, Ebre sapit 11, verse 1, li explik sa bien. E kan zot al lakaz, pran enn underline, soulign li, swa highlight li, zis dan sa sapit 11 la, ou trouve 23 kout, 23 fwa. 23 fwa finn koz lafwa, lafwa. An mem tan, an mem tan, letan ou pe lir sa sapit 11 la, sa sapit 11 la, li donn nou boukou, boukou listwar sur lafwa. Akoz Abraham, li koz tou, li vini dan sa sapit 11 la. Donk, li tre, tre inportan, li tre inportan ke zot etidie sa, le sapit 11 sur lafwa. Donk, deziem kiksoz, Enn defwa nou, sirtou leaders, paster, nou tou, nou esey ed bann personn, nou fokis lor bann personn ki ansegn zot, ed zot pou devlope. Me li vre osi ki nou pa kapav aret nou grandi. Koute, mem mwa osi, tout lazourne depi gramatin, mo zis pe fer resers. Mo pe fer resers, e mo pou dir lor ki mo pe fer resers. Mo'nn gagn enn topic sur, aktielman dan lemond, dimoun pa le marye. Bann zenn zordi, zot pa le marye. Ki zot fer? Zot al viv ansam. Apel sa koabitasion. E kan sa inn vinn dan mo lide, letan mo pe reflet lor sa, mo pe gete, ok, mo'nn fer inpe psikolozi osi, letan mo pe pran tou, kone, nou pe met li, mo pe fer resers depi gramatin, e letan seki Labib pe dir, mem dan Nouvo Testaman, dan tou, letan mo gete, mo get partou, mem kot nou, nou gete, personn pa pe dir nanye, pa pe sa, mo pe gete, mo gete, waw, Segner, sa inn frap mwa. La ki fer, mo koumans ekrir. Mo koumans, tou seki mo koumans pran, mo fer, me li demann depi gramatin, omwin ziska 1 er, mo'nn asiz zis ar sa. Li kout letan. Mo pe dir, azordi, dimoun pa le marye. Zot dir, eseye ki fer? Me sa enn lot zafer, mo pa kontan, nou pe koz de lafwa. Donk, vedir pena konfians. Zot pe rant al viv ansam, zot pa le marye, parski zot pena konfians, donk pena lafwa. Kan ou ena lafwa dan kelke soz, savedir ou ena konfians, enn konfians total, aveg. Donk zot pe konpran, e li bon osi, zot ouver zot lizie, aktielman, zenn, mem kretien, zot la pa le tann sa ditou. Right? Donk, nou osi, nou, antan ki enn lider, nou kontigne grandi. Nou kontigne grandi. Lafwa, li enn kiksoz ki touletan li pou devlope, li grandi, li enn prosesis sa. Ou pa kapav dir ki ou arete, ou lafwa, ou arete. Si ou arete, ou arete, vedir ou pa pe diriz nanye. Ou lavi arete. Donk, ou lavi spiritiel, toultan ou devlope, toultan li grandi, zame li pa fini sa. E mo pe kontigne aprann. E dimoun pli gran ki mwa, pli aze ki mwa, zot ankor pe aprann, zot ankor pe etidie. Ena enn lot kiksoz ki zot bizin konpran, zot oule lead enn dimoun, zot oule lead enn lekip, zot bizin konpran ki you have heard it before, you cannot lead anyone beyond where you have travelled yourself. Bondie pou donn nou, kan Bondie finn met donn nou enn vizion, kan Bondie finn donn nou enn proze, ek enn lekip pou dirize, Bondie, li kone ki ou ena sa kapasite la. You are able. Vedir ou ena sa potansiel la. Kapav ou pena tou. Me Die pou konekte dimoun dan sa lekip la. Get sa, mo pa enn mizisien, mwa. Mo frer Akav enn mizisien. Mo pa enn plonbie, mwa. Ou gagn plonbie. Mo pa enn kwizinie, ena kwizinie. Zot pe konpran? Donk, dan sa lekip la, kan Bondie pe donn nou enn vizion, nou dir ki li fer? Li fer provizion. E sa provizion la, se ou lafwa. Se pou premie kiksoz ki zot bizin fer atansion kan nou pe koz lafwa. Bondie pou donn nou vizion. Me nou, dan le natirel, nou dir, mo pena kas. Premie kiksoz, mo pena kas. Premie kiksoz ki, kan Bondie donn nou enn vizion, e sa Bondie so vizion, li pou toultan pli gran. Zot pe konpran petet la? Bondie so vizion, li pou toultan pli gran. Parski par ou tousel, ou pa pou kapav fer li. Ou pou bizin depann lor Bondie. Se sa ki tre, tre inportan. Bondie pou met sa dan ou leker, right? Me sa vizion la, li pli gran ki ou. Tousel ou pa pou kapav fer. Die, lerla ki li pou fer provizion. Li pou amenn bann dimoun ansam pou fulfill that God-given vision. Alor, nou ki nou fer dan le natirel, dan lavi, dan nou lavi, kouma nou gagn enn vizion, nou pena kas. Mo pa kapav fer. I can't do it. Premie kiksoz, se sa. Me par kont, Ou ti a kontan, ou ti a kontan gagn sa kiksoz la. Me par ou prop konfesion ki ou fer, ou cancel sa vizion la. Donk, ki pe arive lerla? Dan ou lavi spiritiel, ou pe cancel ou prop benediksion par ou konfesion. Donk, mo bien, premierman, se lafwa. Dan tablo, non? Ok, lafwa. Lafwa, se dan laparol de Die. Lafwa, swa ou gagn Bondie donn ou enn lide, swa Bondie donn ou enn vizion, swa Bondie donn ou enn rev, li donn ou dan enn sonz, swa ou pe lir Labib, ou gagn parol. Swa kikenn pe koze, ou gagn parol. Me sa parol la, ou kapav fer li. Ou kapav fer li. Me selman ki ou fer? Mo pa kapav, mwa. Mo pena kas, mwa. Tousel, mo pa pou kapav fer. Me Bondie pa'nn dir ou tousala. Bondie inn dir ou koumsa, eski ou a sa dispozision? Kouma nou sante, enn sante ki we surrender ourselves, hein, nou surrender, nou dir, "Segner, mo met mwa a ta dispozision. Segner, itiliz mwa kouma," e nou pa priye koumsa. Me kan bann kiksoz la arive, ki nou fer? Ki nou konfese? Nou pa konfes seki nou priye la, nou. Nou pa konfes seki nou sante la, nou. Ki nou dir? Mo pa kapav. Me kote dispozision? Mo pena kas. E Labib ki dir, "Money, silver, gold belong to God." E ki li dir dan Filipien 4:19? Li pou pourvwar tou nou bezwin selon sa rises e sa glwar. E ki nou pe fer, nou? Zot pe konpran sa kontras ki mo pe, parski lider, zot bizin konpran sa lafwa, ek dan lenatirel, kouma sa. Alor, ki nou pe fer? Kan nou ena lafwa, lafwa plis konfesion, lafwa plis ou, oubien seki ena dan ou leker, ou lafwa, se, ou bizin konfes sa mem, parski because what you confess, you possess. Donk, lafwa plis konfesion egal viktwar. Victory. Redir la, faith plus confession is equal to victory. Parski lafwa, ou ena li. Lafwa, li enn don de Die. E si ou pena lafwa, ou dir, "Segner, ogmant mo lafwa." Demande, demande, Segner, parski li spiritiel sa, li don sa. "Segner, ogmant mo lafwa." E kan ou pe dir, "Segner, ogmant mo lafwa," sa lafwa la, li bizin match. Sa lafwa la, li bizin match ek ou konfesion. Vedir, an dot mo, li bizin in alignment, li bizin an etrwat alignman de seki ou panse, dan seki ou panse e seki ou pe koze. Li bizin an inite. One, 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 oneness. Right? Sa lafwa, zot bien konpran. Mo lafwa ek mo konfesion, seki mo koze, li bizin enn. Lerla ki pou arive, sa lafwa la, ek seki mo pe koze, ki li pou fer? Li pou pous mwa fer bann aksion. E sa aksion la, li pou egal viktwar. Parski kan Die donn ou enn vizion, ou krwar dan sa vizion la, vedir li kree enn pasion, enn kiksoz ki ou kontan. Die pa pou donn ou enn kiksoz ki ou pa kontan fer. Die pa pou donn ou enn kiksoz ki ou pa kapav, ou pena sa kapasite la, swa ou pena talan, ou pena skills, non, non, ou pena konpetans, non. Die pou donn ou enn kiksoz ki ou fer, ki ou ena bann konpetans, ou ena sa kapasite la. Donk, kan ou kontan fer sa, ou kontan fer sa, ou lafwa, ou kouraz, li ogmante, ou lenerzi ogmante, ki li fer? Sa pasion la, li tir ou kot li ete la, li pous ou, li amenn ou devan. Li fer ou viktwar, reisit, realizasion. Se pou sa ki lot zour, toultan, mo dir zot sa, medit lor la, lor sa, Mark 11:24 la, "Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez déjà reçu, vous le verrez s'accomplir." Dan Zan 15, ki li dir ou ankor, "Demeurez en moi." Hein? Li pou demere an ou. Vedir, kouma mo pou demere? Mo demere dan so parol. Laparol, se Zezi. Au début, il y avait la parole, e laparol finn vinn ser, Zan 1. Right? Donk, zot pe konpran, mo pe pran lafwa la, mo le ki zot konpran sa bien. Parski ou lafwa, li bizin ansam, li bizin mars ansam ek ou konfesion. Right? Ou konfesion, mintnan, li pou pous ou fer bann aksion de ou lafwa e li amenn ou ver la realizasion, viktwar. Donk, lafwa plis konfesion egal viktwar. Li kler lor la? Nou kapav bouze? Mo kone zot tann boukou predikasion lor lafwa, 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 me li pa nouvo seki mo pe dir, me li bon ki nou konpran sa bien. Si ou aret grandi azordi, ou pou aret dirize demin. Nou lafwa, li bizin kontigne et stretch, vedir, stretching vedir li elarzi. Enn lastik, kone, ou bizin stretch li. Donk, ou bizin extend ou lafwa. Parski parey, mo pe rapel, dan lapriyer de Jabez, "Enlarge my territory." Hein, lapriyer de Jabez, zot kone, hein, "Enlarge my territory." Zot bizin kapav enlarge li, ogmant sa lafwa la. Hein, stretch li. Ok? Diskision, ki nou panse? Li dir ou, name one area. Nom enn dan ou lavi spiritiel ki ou krwar ki ou finn grandi dan sa trwa dernie zane la. Why do you think you have grown in this area? Alor, li dir nou koumsa, nom enn kiksoz ki ou panse, ki ou krwar, pa dir ki ou krwar, ki ou finn grandi dan sa parti la, pandan sa 3 zan la. Kifer ou panse ki ou finn grandi dan sa area la, dan sa parti la? Alexa pou koze. Anita? Se Anita? Ki kiksoz? Nou koz inpe, mo koze la, depi 7 er edmi mo pe koze la. 3 zan, mignon, nou 3 zan, pa boukou, pou fer ou pou 3 zan. Joe pa la, mank Joe la. Semenn pase, nou ti pas enn bon moman ek Joe. Alor, enn kiksoz, enn kiksoz dan nou lavi spiritiel. Name one area, enn parti de ou zourne spiritiel, dan ou spiritiel ki ou krwar ki ou finn grandi in over the last 3 years. Why do you think you have grown? Alor, mo fer enn ti partaz, mo koumans par momem, parski John Maxwell dir koumsa, bizin koumans par momem avan. Enn parti de mo lafwa ki mo panse, mo krwar mo'nn grandi, ki li pa fer mwa per ditou, ki kan ena bann kiksoz arive, bann kiksoz de panik, bann sitiasion, mo nepli emosione, mo nepli emosione, kouma dir, gagn enn ti laper, hein, kan kiksoz arive, ou esey panike, bann sa. Mo panse Bondie inn fer mwa overcome sa, parski mo krwar, avek plizier bann kiksoz ki'nn arive dan lexperyans dan mo lavi, mo krwar ki mwa, mo krwar, pa zis 3 zan, me plis ki sa, ki Bondie inn travay sa dan mo, inn fer mwa, kouma dir, al dan enn lot nivo ki mo pa per li. E dayer, kan mo pe koz per, laper se lennmi de lafwa. Right? E kifer enn dimoun li pa progrese, li pa met an pratik seki laparol de Die dir? Par exanp, mo pran enn lexanp, par exanp, zene. Kifer boukou dimoun pa rod zene? E atansion, pa ariv mwa kiksoz. E atansion, mo pa tom, mo pou gagn feb. E atansion, mo ena tansion. Atansion, mo ena diabet. Ou pe konpran la? Alor, ena, pourtan, enn, li pe dir nou, zene, priye. Zene, priye. E premie kestion ki nou vinn dan latet? Atansion, ariv mwa sa. Atansion, ariv mwa sa. Ki se laper? Laper, se lennmi de lafwa. Donk, enn de parti, enn parti, mo krwar ki Bondie finn, anfin, finn beni mwa, se ki li met sifizaman lafwa, lafors interyer, ki mo kone ki kan ena kiksoz pe arive, apre sa, ena kiksoz de laglwar ki pe atann mwa. Zot pe konpran la? Li parey kouma mo ti dan koulwar de lamor, mo ti pe per lamor, per lamor, mo ti per lamor. Me, kan mo'nn swazir lavi, kan mo'nn swazir lavi, apre mo pa'nn santi li, me apre 10 an, 15 an, ebe mo pa ti per lamor, mwa. Lerla ki mo'nn al konpran sa, revelasion. Lerla ki mo, a linteryer de mwa, e li konpatib avek laparol de Die ki Zezi inn vink lamor. Kifer dimoun per lamor? Si enn dimoun, si enn kretien, dimoun li per lamor, se so pese ki fer li per lamor. Me Zezi inn fini overcome, finn fini konkerir sa lamor la, lor lakrwa. Donk, nou ena lavi. Ale. Ofet, piske ou dir 3 an, mo pou dir li 2 an, mwa. Ale, korek, koze. Ofet, ena, mo ti dan enn kongregasion e mo ti pe complain about something. Mo pa pou rant tro dan detay, mo ti pe complain about something ki mo pa ti pe dakor. E Die montre mwa kiksoz, li dir mwa koumsa, aret complain, me fer seki to bizin fer. Savedir, met twa lor to zenou. Amen. C'est à partir de cela ki, à ce moment, mo'nn deside, le lendemain même, mo'nn koumans met mo ler de priyer midi. Wi. Se sa ki'nn koumans la. E sa pe fer 2 an de sela ki sa vinn. Amen. E kan mo ti Izrael, Die ti revel mwa kiksoz. Li ti dir mwa, priorite, toultan, tou zafer nou donn priorite. Nou ena enn list to do, things to do. Me selman nou bliye, se pa seli ki priorite. Lerla mo'nn asosie sa avek mo ler de priyer, mo ler de priyer. E apre enn semenn, se ke exakteman seki Pauline ti prese. My retreat, retreat, ou ti la, non? Retreat time with God. E apartir de la, sa vi de priyer inn sanze pou mwa la. Sa inn sanz boukou kiksoz dan mo lavi. Vreman, kouma dir, pena laper. Exactement. Li kapav esey vini, li kapav esey vini, me mo ena enn plin konviksion ki Die avek mwa. Zis par sa koneksion, sa intimite ki Amen, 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 amen. Bien bon. E vwala, sa 2 an la, mo'nn sanze. Amen, amen. Se sa ki fer mwa sanze. Enn lot kiksoz osi, mo le azoute pou zot, zis pou nou ankouraz sakenn les uns les autres dan sa bann moman la. Ou kone, ou intimite, kouma ou pe dir, ou intimite avek Die. Sa intimite la, li tre inportan parski ou konn li, ou kone li kapav, he's able. Li kapav fer li. Wi, li kapav fer li. E nou pa fer nanye, fode pa ou fer okenn zefor, pa kas latet, relax. Li dir ou cool. Alor, nou, nou rod fer kiksoz par nou. Mo pe redir zot, les Bondie fer so travay, ou, ou fer ou travay. Sakenn so rol. Dezieman, kan bann kiksoz arive, difikilte arive la, li pa pou nanye. Kan ou bizin koumans poz ou lakestion, ou poz Bondie, Segner, me ki to pe, seki pe arive la, me ki to pe rod, ki lansegnman to pe rod dir mwa la? Fer kouma dir, inn ariv enn difikilte, inn ariv enn trial, enn eprev ki ou pe pase, li bien, bien dir. Par exanp, dan lepok de Job, par exanp, nou ti pran la semenn pase, linn perdi tou, hein, nou kapav, linn perdi tou, kot li ete. Apre, bon, linn kontigne res still lor so Bondie. Job inn kontigne fokis lor so Bondie, linn al konsakre li, me apre Bondie inn restor li beyond so imazinasion, expect. Donk, nou lafwa se kwa? Nou lafwa se nou Bondie, li, kan ena bann, li permet bann sitiasion ariv dan nou lavi, afin ki nou vinn close to Him. Kone, kan nou dan bien, nou met li, kan nou dan bien, nou pa rod Bondie, nou. Kapav nou pa vinn legliz. Dimans, mo ti pe koze ek enn ser la. Li dir koumsa, kouma inn ariv mwa sa, be mo pe etidie, mo trouve. Mo dir li, ser, mo dir li, ser, me Bondie permet bann kiksoz ariv dan ou lavi, ariv dan mo lavi, afin ki nou vinn pros de li. E Die, nou Die, li enn Die zalou. E se sa nou lafwa. Donk, kan nou pe koz lafwa, li tre inportan se swar ki zot konpran sa bien, ki lafwa se enn prosesis. Kan ena bann kiksoz, ena bann kiksoz, sa bann moman de eprev la, sa bann moman de eprev, mem moman de difikilte ki nou pase, se osi li tom dan le prosesis de sanktifikasion. Pou al enn tipe pli lwin. Zot bizin konpran, zot bizin aksepte sa bann problem, bann eprev la kom enn benediksion. Pa get li dan le kote negativite. Kan li pe vini, bon, kouma mo deza koze, aksepte li as a friend, aksepte problem. Kan lemonn pa pou konpran sa. Me nou, nou pe koz lafwa. Kan ena bann kiksoz arive, aksepte li. Di moman ki ou aksepte, ou pa bloke. Ou lespri travay. Ou pou rod pans solision. Lennmi, li pou donn ou problem. Zan 10, 10 ki nou dir, Zan ki li vini pou tie, pou egorze, pou met kerel, dispit, palab, li fer tou, wi, non? Right? Dan selil, nou aprann sa, right? Ok? Me li, li vini pou donn lavi, lavi an abondans. Se sa kontras la ki nou bizin konpran. Li, toultan, li pou rod fer sa, li pou rod divert. Sirtou nou leaders, hein, mo pe dir enn zafer, leaders. Mo pe dir enn zafer. Pa ankor krwar ki mo pa gagn atak. Mo pe fer koz sa la. La, nou pe rantre, la, mo pe fer koz sa. Pa ankor krwar mo pa gagn atak. E atak la, li pa lor, li kav dan mo lakaz mem. Ou pe konpran? Pa ankor krwar, kouma dir, akoz nou paster, alor nou, kouma dir, bann Superman, bann, non, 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 tir sa dan ou latet. Okontrer, paster la pran tou bann atak la, la. Sa ki zot bizin konpran. Tou sa bann atak la, se paster la ki gagn sa, parski Bondie inn met sa la, la. Se pou sa ki nou dir kongregasion, sak manm de legliz gagn enn labitid priye pou paster. Priye pou so fami. Legliz, li bizin aprann sa. Met ou paster, met ou so madam, so zanfan, protez li. Parski paster la, li si li kouver ou sa. Ou pe konpran, sa se le devwar d'enn papa, li kontan so zanfan. E nou papa lao la, plis ankor. Alor, li parey, li met nou dan ou semin, kom papa spiritiel, ou res kouma enn zanfan, le papa, li bizin fer so travay, me zanfan osi, li fer so travay, parski zanfan la kontan so papa. Li koumsa. Korek? Donk, mo pou bouz enn tipe mintnan, parski mo'nn koz inpe boukou la dan sa, mo'nn donn zot boukou bann detay. Alor, now, li dir koumsa, mintnan, fer enn lalis dan enn area ki where you believe you have declined, where you perhaps have fallen behind in your growth, kapav ou finn site. Why do you think you have declined in this area? Alor, petet ki la dan sa, li ou nom enn kiksoz dan ou lalis, kot ou finn fail, ou finn eswe, pa'nn kapav, ki petet ou pa finn dan ou devlopman, dan ou epanouisman spiritiel. La, li dir koumsa, be, kifer, why do you think you have declined in this? Li pe zis fer ou reflesi, medit lor oumem. Amen. Ena enn ka biblik. Jairus. Jairus and the woman with a disease. Dan Mark sapit 5, verse 21 ziska 43. Zot lir sa. Kan nou exers nou lafwa, it takes one of two forms. Li pran enn ou de form. Enn lafwa ki ou ena konfians, swa enn lafwa ki mo pe claim li, mo pe dir, au nom de Jésus, swa mo enn anfan de Dieu. Mo drwa. Sa se mo drwa. Mo enn anfan de Dieu, mo drwa. Par exanp, mo enn Morisien, mo enn Morisien, mo reklam mo drwa Morisien. Me nou, nou pe koz drwa spiritiel, antan ki enn anfan de Dieu, ou reklam, ou claim sa right la. Donk, lafwa, li pran de form. Enn, ki ou krwar, ou ena konfians ki Zezi Kris finn resisite, ki Zezi Kris finn mor lor lakrwa, apre trwa zour, li resisite, right? Swa li pran enn lot form ki ou demann sa drwa la. Kan nou konpar, par exanp, si dan le domenn, dan bann levennman sportif, swa ou dan ofans, swa ou dan defans. Alor, zot ki bann Liverpool la, bann Manchester. Manchester pena isi, non? AFM, mo krwar pena Manchester, mo bizin fer enn survey. Hein? E non, mo, se pa ta aster, mo ti enn Manchester. Selman kave, mo pa trouv mo pou al kriye for the Red Devils mintnan, hein. Ala. Ah, ena enn touzour. Kouma bizin la ankouraze mwa, hein. Ok. Alor, dan lekip football, ena swa ofansif, swa defansif. Hein, sa zot kone, hein. Swa, ser, zot pe konpran, hein. Swa ou pe zwe ofansiv, savedir zis pou met gol, swa nek ou pe tap boul enn kote zis pou gol, boul la pa travers aryer. Korek la? Donk, lafwa li parey, hein. Lafwa li parey. Ok? Nou get enn kout ki li dir apre. Alor, nou get le ka de sa, claiming faith is like playing offense. Example, the woman with a disease. Alor, ki ti ariv sa madam la? Sa madam la, zot kone, hein, sa madam la, pandan 12 an, li ti ena enn pert disan. Wi, non? Pandan 12 an, pert disan. Li get dokter, li get sorsie, li get tou, tou sa ki pa, li pa resi bien mem. Right? Alor, sa madam la get so lafwa. Konpran madam la so sitiasion. Li get dokter, li get tou dimoun, sa ki bizin fer, bwar latizann, get tou, fer tou. Pandan 12 an, li pe perdi mem disan. Donk, li pena okenn lespwar, li pa trouv nanye. Me, li krwar ki Zezi Kris kapav geri li. Li krwar ki Zezi Kris, li kapav geri li. Alor, ki li fer? Vedir, ti ena enn ta bann dimoun. Li dir, si mo kapav mem tous so rob, tous so rob, mo pou geri. Vedir ki li fer, lot kalite lafwa la, li claim, kouma nou kriye, li reklam sa lafwa la, li amenn sa lafwa ki ena dan so lespri, li amenn li an pratik. Li pull it down. An angle, se we pull it from the invisible to in the reality. Nou pull it down, vedir sa lafwa la ki li dan invizib. Nou pe konpran ki mo pe dir par pull it down, savedir aras li. Hein, aras li. Vedir, sa lafwa ki, sa gerizon la, li la. Mem Zezi pa tous li. Me mwa, at least, mo kapav tous so rob. Mo kapav tous li. Mo pou geri. E seki li fer. Vedir, li claim enn lot kalite, enn lafwa violan, mo kapav dir. Enn lafwa ki ou azir, li pous ou. Parski li bizin fer aksion, madam la, get sa. Madam la pe pouse, pe vini. Ki li pe fer? So lafwa pe pous li fer aksion. Konpran bien, kouma ti dir avek la. Ankor, so pa ankor vini. Lafwa plis konfesion egal victory. Korek? Lafwa plis ou konfesion egal. Alor, li ki pe gagn lafwa. E li pe dir dimoun la, li pe dir koumsa, at least, si mo kapav tous rob sa, rob Zezi, linz Zezi, right, li pou geri. Alor, ki li fer? Li koumans, so lafwa pous li an aksion. E letan pous li an aksion, kouma li touse li, viktwar, li geri. Mo krwar zot pli konpran li la. Right? Alor, get mirak la, get mirak la, kouma li akonpli. Lafwa la, li la. Madam pa'nn res asize, li. Madam pa'nn rese. Konbien dimoun ekout asize koumsa? Enn de fwa, mwa, mo gagn lager ek mo madam. Li so filozofi, lot li. Li, to bizin asize pou vini, ki to kas latet, ki to pe fer, ki to soz. Me mwa, mo kontan konfese. Mo kontan konfese. Parski ena enn lot kalite lapriyer, nou pran dan nor, sid, es, sa enn lot, se spiritual warfare, right? Me li, mo dir li, non, to bizin aksion. Bizin aksion. Vedir sa lafwa la ki pous ou claiming, li rod so drwa a la gerizon. Nou tou ki la, anfan de Die, li enn drwa ki nou ena de gerizon. E nou Papa, li geri nou. Vedir, nou ena sa lonksion de gerizon la, nou, si nou pe sarye sa. Avan dan lemond, nou pa ti ena. Sa madam la, li, di moman ki li krwar, kouma li tous Zezi, ki li gagne? Sa lonksion la. Zezi Kris ki dir, li santi enn kiksoz sorti. Mari dimal gagn sa. Mo'nn fer enn lexperyans. Mo'nn fer enn lexperyans. Sa toultan li ankor dan mwa sa. Kone kan avoy enn kondane pou netway mo kaso. Sirman mo asiz deor. Sa zour la, mo pe zene, mo pe koz koze ar gard la. Gard la, mo pe koz koze. Piti la pe sa, ta piti la fini. bann manze ki reste, mo dir, "Pran al manze, pa bizin pou gagn mwa, pran al manze." Right? Sa piti la vini, mo dir, mo zis dir li, "Zezi kontan twa." Frer, ser, mo dir li, "Zezi kontan mwa." La, depi dan mo leker la, enn kout kouran sorti, mo'nn gagn dimal, mo'nn res trankil. Parski piti la dan lemond, mo pa kone, personn pa kapav koz nanye, mwa, mo'nn gagn, mo'nn zis dir, "Zezi kontan twa, mo la." E mo pa'nn kapav koz sa ek personn. Fode mo paster vini pli tar. Zordi sa piti la, li dan Christian Revival Center, li asistan paster. Gloire à Dieu. Alor, mo pe dir ou sa lonksion la, alor, kan Zezi pe koz sa, li dan Labib, se pa sa deswit, nou pa konpran, li bizin fer resers, ki ou pa konpran ki'nn ariv ou. Sa lonksion la, li touse dife. Kouma dir, ou gagn kout kouran, enn kout kouran. Mari dimal sa. Donk, sa, nou tou ki la, nou pe sarye sa lonksion de gerizon. Faith. Can you name a recent time when you exercise claiming faith? Claiming faith. Alor, claiming faith, pou mwa, dan mo sitiasion ki mo ti ete, toultan sa verse la, Romains 8:1, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui croient en Jésus-Christ. Mo ti pe claim sa, claim sa. Kifer? Kan pena kondanasion, ena ki ete? Ena akitman. Alor, kan pena kondanasion, ki ena? Akitman. Amen. E personn pa dir amen, nou. Amen. Nimero 2, trusting faith is like playing defense. Ou zis pe, alor, ki ti ariv Jairus la? Jairus, li, ou konn Labib la, la? Jairus, li, li ti enn ofisie o nivo dan le sinagog. Dan le tanp, hein, tanp, tanp, ouais, pa avek sinagog, tanp, ouais. Ok? So tifi, mo krwar, hein, so tifi ki ti malad, gagn lafiev. Dir Zezi koumsa, li explik Zezi, li dir Zezi koumsa, "Be, si to inpoz lame, to vinn get mwa, to get mo tifi, li pou bien." Li dir koumsa, mem to pa gagn letan, be, mem dir enn parol, li pou bien. Vedir enn konfians total. To kone, Zezi pou fer li. Vedir, li pa panike nanye. Me lerla mem ki letan li pe desann, letan li pe, so, Jairus ek Zezi kan pe desann, lerla sa madam la pe vinn, madam ki perd disan la, so, sa aksion. Al lir sa. Mo pe explik zot la, kan al lakaz, al lir sa verse Mark sapit 5, hein, Mark sapit 5, pran li 21 ziska 43, zot pou gagn sa de sitiasion la. Alor, can you name a recent time when you exercise trusting faith? Trusting faith, se enn lafwa an total ou abandone ek total konfians ek Lesegner. Vedir ou relax, ou kone Lesegner, li kapav fer li, ou ena enn konfians total. E la, mo le ankouraz zot ki nou, kretien, nou ki pe aprann laparol de Die, pe etidie laparol de Die, nou bizin ena sa konfians total. Dout so plas pena ladan. Right? Ena enn lot kalite lafwa, se dynamic faith of, the dynamics of faith. Faith, bien lafwa, nou resevwar li de Die. Lafwa, ou pa kapav aste, personn pa kapav donn ou, mo pa kapav donn ou lafwa, mwa. Zis Bondie kapav. Ou resevwar lafwa. Lafwa. Lafwa, li devlope atraver laparol de Die. Kifer kretien dan legliz pandan dezane e dezane, zot vinn legliz, sak dimans zot pou trouv bann la vinn legliz. Me selman zot pa pe grandi, zot pa pe devlope. Kifer? Get so repons la. Kifer? Parski zot pa pe lir laparol de Die. Se laparol de Die ki pou Devlop ou. Laparol de Die. Regard, get kot solision ete. Donk, koumans gagn labitid lir zot parol de Die, pas bann moman, kouma laser pe dir, kouma Pauline ti dir, bann retreat time avek Lesegner. Sa se bann prinsip de baz. Pas bann moman avek le, ou pa kapav dir, mo pena letan. 24 er ena dan enn zour, dan sa 24 er la, ou pa pou kapav sanz nanye sa. 24 er, li pou res 24 er, me ou bizin kapav koumans sanz ou bann priorite, koumans met lord, adapte ou dan sa 24 er la, trouv letan pou donn nimero 1 Bondie, right? Donn nimero 1, met Bondie nimero 1. Donk, li tre, tre inportan ki zot travay lor la. Nimero 3. Lafwa is released through words and action. Alor, lafwa, kouma li release? Mo ti explik zot la, lafwa, nou konfes li. Mo ti dir, lafwa plis konfesion, vedir nou release, vedir nou relas li, nou koz li. Alor, lafwa la, ou pa, ena dimoun dir koumsa, hein, mo pe priye trankil la, ou dan silans la. Me mo pa pe koz sa la. Mo pe dir lafwa, sa lafwa la, si ou pa tir li, ou pa koz li a haute voix. Ena boukou dimoun, zot dir koumsa, mo'nn aksepte Lesegner. Kouma ou'nn aksepte Lesegner? Laparol dir ou bizin konfes, konfes le nom de Jésus-Christ. Alor, la ki nou pe fer la, lafwa la, andan la, seki ou ena ou lafwa la, ou bizin koz li. Vedir ou bizin release li. Se enn lenerzi ki ale dan sa liniver spiritiel la. Kan ou pe release li, ki li dir? Faith is release. Release vedir ou koz li atraver laparol. Parol li bizin sorti. Ou konpran la? Li bizin sorti. Enn, li swivi avek aksion. Lerla ki ena laviktwar. Mo redir ankor, lafwa plis konfesion egal viktwar. Li sinp la, hein? Kone sa, sa letid la, John Maxwell pe fer sa. Me si zot, mwa, mo'nn gagn boukou dan mo lepok, lir bann liv de Kenneth Hagin, papa la, hein, papa la. Apre bann Kenneth Copeland. Kenneth Copeland finn fer boukou, boukou, boukou soz lor la, lor sa bann, lor lafwa. Faith is, lafwa is tested in our day-to-day circumstances. Alor, ou lafwa pou et teste. Ou lafwa, li pou et teste atraver bann sirkonstans de toulezour. Lafwa, li pou et teste. Alor, frer, mo pa kone mwa, ki proze ou ena, ki dezir ou ena, mo pa kone. Anou dir, par exanp, mo ena enn proze lakaz pou ranze, me avan ki ariv a so realizasion, ena boukou bann obstak ki ou ena pou pase pou ariv la. Li pa vini enn sel kout. Li pa vini enn sel kout. Me tou obstak, tou obstak ki pou rod vini dan ou semin de laviktwar, ki li kapav ete? Li kapav dout, li kapav dekourazman, li kapav dimoun koz ou koze palab, li kapav depresion, li kapav maladi. Me laparol dir koumsa, zot bizin kone we are more than conquerors. Nou plis ke vinker. Donk sa bann zafer la, kan ou fini kone, ou ena ou semin, ou target, ou goal laba, ou semin la. Vedir ou trouv ou bi, ou trouv laviktwar li la. Sa bann kiksoz, mo apel sa parazit, sa bann parazit la, dekourazman, dout, dimoun fer palab, kapav madam tom malad, zanfan tom malad. Wi, tousala ou pou deal, ou pou deal, ou bizin kapav fer fas ek sa bann sitiasion la. Me laparol de Die pou sirmont tousala. Laparol de Die pou, li kouma enn vag, kouma enn pirog, li fer koumsa, li monte, li fer koumsa, li monte, me ou pe kontigne move forward towards ou prophetic destiny laba. Bien kler la? Donk sa bann zafer la, zot bizin fini kone sa, hein. Di moman ki zot rant dan sa lavi spiritiel antan ki kretien, ou krwar ou pa krwar, ou deza dan batay. Sa spiritual warfare. Enn diskision. Where is the greatest test of faith in your leadership today? How would God have you respond to that test? Where is the greatest test of faith? Ki pli gran tes dan ou lafwa, dan ou leadership aktielman? Kapav, kone kouma pe koz leadership la, li petet ou pa pe diriz enn organizasion. Frer, ou enn papa dan lakaz. Mari, ou ena enn rol, ou enn leader dan ou lakaz. Wi, non? Mama, li la, mama, madam la, zot ena bann rol dan lakaz ki sakenn pe zwe, sakenn ena zot responsabilite, zot pe lead kiksoz. Wi, non? Kan nou pe koz li o nivo organizasion, o nivo legliz, li otr soz. Anou gete dan tipti kiksoz. Kan mo pe koz leadership, se leadership, li begins within you. Li starts, li begin within you, dan lakaz. Korek? Bon. Sa trwaziem soz, se lor relasion. Alor, nou koz, mo pou res lor lafwa, mo pou res lor lafwa, me mo gard relasion pou semenn prosenn, nou finn ariv 8h30. Donk, mo ti a kontan si kikenn kapav azout kiksoz lor lafwa, nou koz enn tipe lor lafwa. Partaze, mo le ki zot koze, zot bizin koze, zot pa kapav res koumsa. Azout kiksoz, zot lexperyans, mo le aprann, mo osi mo bizin aprann ar zot. Mo pa kapav nek vini, mo fer, ah. Marie-Rose, to pou al Rodrig la. Jason, ena kiksoz to le azoute la? Zot bien konpran sa formil la, hein? Lafwa plis parol, lakonfesion egal. Apre, mo panse osi, lafwa, li vinn seki nou antann osi. Nou pa les, nou, negatif, pozitif, li existe. Bon, move, me nou, nou bizin konn swazir ki manier, li pa bes nou lafwa. Le swa, li dan ou. Apre, par mank de konesans, nou perir. Li tre, tre inportan, akoz sa ki nou bizin fini kone kot nou pozisionn nou. Hein? Se pou sa mo rapel dan enn leson o debi, mo ti dir zot koumsa, zot bizin kone dan Galat 5, 22, zot bizin konn le fruit de l'esprit ki ete, e plis zot bizin konn dan 19, Galat 5, le désir de la chair. Right? E zot bizin konn sa osi, Zan 10, 10, ki li lennmi. Lennmi depi le komansman, li so manda zis, se ki Bondie ini, li rod vinn pou detrir. Li rod sov sa striktir familial la. Right? Zezi li donn lavi, lot la li vinn tie, egorze. Right? E ena enn verse, ena enn verse la, les mo partaz sa ar zot. Les mo partaz sa ar zot, mo ti pe, ena enn verse. Ena enn verse dan 1 Jean chapitre 5, verset 4. 1 Jean chapitre 5, verset 4, li dir, "Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde." Amen. Mo le ki zot underline sa mo triomphe, hein? Hein, victory, hein? Mo relir li, "Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde." Alor nou, nou finn ne de Die, hein? Nou finn naître de nouveau avec Jésus-Christ de Dieu, li spiritiel. E apre li dir, "Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi." Se nou lafwa ki trionf sa. Right? Apre li dir o verse 5, li dir, "Qui est celui qui a triomphé du monde, sinon celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu?" Ki sa gout? Ki sa gout la? Enn verse ki vinn. Wi. Alor sa, get la, enn lotorite sa. Enn lotorite sa. Sa lotorite la, se premie kiksoz ki nou finn ne de Die. Zezi pa dir koumsa, pa zot ki'nn swazir mwa, mwa ki'nn swazir zot. Dan Zeremi, li pa dir, avan mem ki ou finn et konsi dan vant to mama, mo ena enn plan pou ou, de sikse, prosperite, et cetera. Donk, nou, e dan Romin, li dir koumsa, dan Romin 8, 29, we are more than conqueror, nou plis ke vinker ou, ouais, conqueror. Donk, mo le ankouraz zot ki nou lafwa, li pou ogmante par laparol. Alor, mo le, alor, laparol la, ena enn lot kiksoz la. Mwa, mo bien kontan. Mwa, letan mo ti pe res Leskalie, mo gagn apepre 1 er tan dan bis pran Leskalie pou vinn Porlwi. Ki mo fer? Ki mo fer? Mo pran mo soz, mo ekouter la, mo pran mo ekouter, right? Mo ekout laparol de Die atraver portab. E ki li fer? Lafwa vinn an antandan. Li rant direk. Vedir mo 1 er tan, mo ferm mo lizie, dimoun krwar mo pe dormi, mo pa pe dormi. Mo pe ekout laparol de Die. Right? Ala dan lot fwa la, enn lot frer la, enn frer inn beni mwa enn lot kiksoz dan vann. Right, ki nou fer? Dan vann, nou met worship. Worship la sante. Alor, sanz latmosfer sa lakaz. Lanvironnman, sanz li, met worship. Priye an lang. Priye an lang. Pa gagn traka dimoun ki pou dir, gagn ou traka. Aret zafer dimoun la, mo krwar nou kretien, aret tir sa dan zot latet. Dimoun ki pou dir, dimoun kouma mo bizin abiye, mo bizin make-up, mo bizin fer mo seve. Aret sa bann zafer anfantin la. Li vreman dan le, nou pe grandi, nou bizin koumans konpran. Tousala vinn met baraz. Dimoun ki pou dir, lot ki pou dir, arete. Biensir, ou bizin abiye desaman, oubien, mo pa pe, aret. Ok? Me seki mo pe rod fer ou konpran se swar, ki get pou ou. Le sali, li pou ou. Get pou ou. Amen. Nou kapav priye, apre nou soz, paster, nou la. E semenn prosenn, nou pou koz lor relasion. Alor, semenn pase, nou koz lor finans. Sa enn leson la, mo pe kas li an trwa, parski koumsa nou kapav res inpe, nou kapav partaze, nou res la. Me semenn prosenn, seki tre inportan, se relasion. Li tre inportan parski Die finn kree nou afin ki nou kapav relate. E la problem azordi, ou gagn divors partou, problem misie, madam partou, zanfan pa, alor nou pou bizin priye lor la, vini, amenn bann lide, nou partaze, nou gagn letan, nou soz. Ok? Amen? Ale, mo priye, nou priye, vinn devan, vinn devan, pran mo soz, mo,